And would like to request the Punong Barangay o Barangay Kadawinunan, Barangay Captain Honorable Venus A. Cataylo. Congratulations to our 69 graduates. Pamilya Ablong, Pamilya Ablong, Pamilya Aguilar, Pamilya Aguilar, Pamilya Alanano, Pamilya Amamang Pang, Pamilya Andales, Pamilya Baculod, Pamilya Aranas, Pamilya Barelio, Pamilya Barelio, Pamilya Basilisco, Pamilya Paquin, Pamilya Biranio, Pamilya Bulhano, Pamilya Bulongaita, Pamilya Bolfa, Pamilya Cabales, Pamilya Cabana, Pamilya Casido, Pamilya Catada, Pamilya Katinggal, Pamilya Katubi, Pamilya Macapal, Pamilya Sumafranca, Pamilya Dalios, Pamilya de la Cruz, Pamilya de la Torre, Pamilya Delicano, Pamilya Dumiti, Pamilya Dolano, Pamilya Uvalia, Pamilya Abilion, Pamilya Garlic, Pamilya Gibang-Gibang, Pamilya Hara, Pamilya Iso, Pamilya Hakolbe, Pamilya Undalo, Pamilya Maligdo, Pamilya Minyosa, Pamilya Cardenas, Pamilya Meras, Pamilya Nocete, Pamilya Katubi, Pamilya Oro, Pamilya Paradero, Pamilya Paray, Pamilya Valdez, Pamilya Pinili, Pamilya Podestas, Pamilya Pristine, Pamilya Satmon, Pamilya Nalon, Pamilya Santilian, Pamilya Tayo, Pamilya Tutin, Pamilya Tugdang, Pamilya Tin, Pamilya Ibanay, Pamilya Yosores,